methu unwaith. Mae pawb yn methu weithiau. Hyd yn oed y campus gampwr gora fi erioed. Y taclwr a'i ysgwyddau a'i ddwy glun fel drws garej. Eto methu ddim. Y seren wedi driblo drwy lond jar o pickles. O flaen gol sy'n cicio dros y bar. Ond does dim lle i bwdi, bus yn geg, na haslo reff o tynnu'n anheg. Mae pawb yn methu weithiau, ymlaen ar gêm, a ylwytho'r tân, a dwywaith mwy o stem. Ar ôl cam gwag, y gamp i bawb sy'n methu, yw